A mitad da Miris Rengel Hospital sempre tem. Me gusta que todo dia me por trabalhar no bem-estar de meu paciente e agora me ajuda paciente, me saco o paciente a sentir satisfeito de lo qual me hace, pero também me saco me cooperar para o crescimento do hospital, pero também para a comunidade. E o bem-estar do paciente hace que o paciente vai satisfeito, vai contente com a atenção que o abordo presta na revalidar-se, não para ergoterapia, para revalidar-se completo. Me gusta turcos de meu trabalho, pero a parte mais importante que me mira no meu trabalho tá que me pode motivar o paciente começar com uma vida nova. Depois que paciente sofre uma limitação por diferentes motivos, o paciente perde smack para seguir. E agora me interactuar com meu colega me dando valor respeito que eu tenho para meu trabalho e minha maneira de pensar e atender o paciente. E isso aqui está motivando bastante para seguir fazendo meu trabalho. Maar welkom in ieder geval in ons ziekenhuis. En je bent al heel snel medewerker van de maand geworden. En dat is omdat je opvalt, omdat je er altijd bent voor iedereen. Ik begrijp dat je als ochtends als eerste komt en 's middags als laatste weggaat. Misschien zegt dat meer wat over de rest. Nee, maar heel mooi dat je er elke keer weer klaar staat voor al onze patiënten en voor je collega's. Ik begrijp dat je heel moeilijk nee kan zeggen. Hou dat vol, want uiteindelijk vind ik het natuurlijk wel heel mooi als mensen zich gewoon met passie inzetten voor onze patiënten. En voor deze hele mooie afdeling. Elke dag sta je opnieuw klaar voor de mensen die deze zorg nodig hebben, die langdurige zorg nodig hebben. En je hebt een enorme passie voor je werk en voor deze patiënten. Dus dank je wel daarvoor. Damiris guarda escogido de turnos colega nang, seu colega nang que trabalha diretamente diário com Turco sempre é um team player, hobby dedicado ao seu trabalho, ao seu paciente, sempre leva extra mile e sempre está tempo para nós.